Ugwe ni butambite ntere cia Nthare, Igembe East, kuumania na akari kwandamana ni kiria bakuuga ni igeria riria ria kugeria kwiya kithaka kia mwingi. Akari bakiuga kuri mwitongo umwe ujukitie mwitu na kwigitanga miti ya untwire na kwanda mibao maguta, bakiuga bukinya bukomia ruuji guntu guku bakamatite mathaga na ibanga. Akari baba baugite batitikiria riera riinyangua na kinya utonga bwa mwingi bujukua ni muntu kiumbe. Ni akari ba Nthare wandine ya Igembe East ndene ya Igembe Central bacumiritie na muthuro kwandamana ni kiria bakwathira ni mwitonga umwe kwiya mwitu jwa mwingi na agatuguta miti yonthe ya gintwire, na nyumene akanda miti ya mibao maguta, untu butumite nduji iria batumaira bari akari ikawa, na beera atongeria baria bathurire ario MCA na mubunge kugatwika matu jao jari na bura kana ibekirite bamba. Atuthuri mono baatu nontu bwa mwitu kuria yo andi miti na au kwonthe, tutione inya rui. Ya, rindi kurarite baatu turaura inya rui, rimwe inya aana betu bakaria wita cukuru, waci rui rwa kuthamba, baatu twiungwa twaci rui rwa kurua. Ruu rungi twitotaa mwithuri nau na twita tukethira kinya miti ni yandirwa ruujine. Ibio ntu aria akari ba Nthare tuturire muthuro yo kua twakura miti u nontu inya tweta nene uti munene utwitika. Nya MCA wetu twamwita ati yo utwitika. Na MP bonthe ati yo utwitika. Na mwanka thai turua muri one term. Turua muri one term. Akili turua one term. Twi a community rwa itumbire bituria au. Witho yo twaya yu muthungu thayu athire pi kuthayu kirimwa. Yurimo nthoroko na mpempe, na ungi nwe kuna mwitongo umwe wandite mibawa. Mibau ni tuthirite rwi piu. Na itumbite kwithira twite obisi ya MCA, itatuthikiria. Itwite obisi ya MP wetu Dan Kili. Atwira atwasabia bakuthima mwitho mwanka rwetu twina saiti ya meri ithatu tubatakinya nthai ni uma antu betu. Tweyire, tweya tukirira, tuwa tweya tukurange. Indi mibau, nontu uti miti inya Kimiru iri kuo, na athemerie mukai. Indi batu tuga tukurira kinya. Rui rwathirirwe mibao, kenda atwinjira mbao kwa muti atwendagia rui. Gukimenyekanaga i ngugi ya thirikari gukaria miitu na ithaka bia mwingi, Karibani baitite mukana na kuuga kethirwa utitagaria rikajukua, bakajukia watho njarene ciao, na kinya kuuga no one term kiri atongeria baria bari itine. Nkuria thirikari ya Meru County irungamirite miithu, nontu kwina baria barome ofisa o miithu, barungamirite miithu, yamenye nontu mwithu jukwa andu muntu kiumbe miti, antu bakite kwona mbi, batikwona rurwa kunyua. Antu betu, ni twamwite kwa kwithira thirikari tukia gatua kau, batu wani tukaugia gatua, tuitange mitu yonthe na twandire yetu. Kana ta lui? Uni uria meakua ndire mukari ikuite, enough is enough. Ituite gukwana na gukwana. Kethira batituthikiria, wora antu bana aria bakuroma bakauga ethira anene batiturabaua ng'ombe iria cio ciaria kuthiatwa. Ubari wa one term. Undi roma mbue punda na macoka na i one term. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Nthare, wandini ya Igembe East, Igembe Central, kaunti ya Meru.